Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg na. Peb lug thaam puam saib yom. Piv xam tas koj muaj ib zeg laj, koj zeg laj ntawd tug ntsis pob lawm, dej xau taag. Yog thaum dej xau taag ces koj cov nplej ntawd yuav tuag rov qaab na, yuav tuag rov qaab moog aav. Yog tas koj mus pum nws taab tom pob, taab tom pob zuj zus, qhuav zuj zus no ces koj yuav tuv rau kom dej rov puv tuaj, kom cov laj ntawd tsis tuag, cov nplej ntawd tsis tuag lossis koj yuav thob kom nws nyuam huab qhuav zoo kom tuag rov. Yog koj li ntawd ces koj yeej tsis tau noj li. Ho koj cov nplej koj cog ntawd ces koj yeej tuag rov mus lwj rau mus aav taag ntawd xwb. Koj tsis tau nrug luag sau ib cim qoob loo coj lug tso saum nthaab lawm. Hnub no kuv thov nhấn mạnh hais rau peb cov nyuag tub no, tag nrho cov nyuag tub na. Mej txhob tos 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 tsis tau luag tej nkawm nam txiv tom tej pem tej muaj me ntsis teeb meem, muaj me ntsis kev kub ntxhuv ces mej kav tsij tuab plhaw lug rau hauv ntawd, lug haub kiag kiag ntxhua kiag kiag, hais mej tej lug qaab qaab xwb. Tas tsis ntshai os, puab tsis hlub mej es cia kuv mam hlub hlub koj. Nws tsis hlub koj ces muab nws nrauj kiag taag es kuv mam li hlub hlub koj. Tab ua ntej thaum koj hais koj lug lug hlub hlub ntawd rau luag tus txwj nkawm, koj puas tau coj lug hais rau koj tus txwj nkawm tom tsev? Yog tau koj coj lug hais rau koj tus txwj nkawm tom tsev mas koj lub neej yam huab tawg paaj zoo, zoo yam tas tsob ntoo, yam huab tawg paaj ti ntsis, koj lub neej yam huab zoo, koj tus txwj nkawm yuav muaj sab rau koj. Koj coj hais rau tus tsev zoo dua mas hais rau tus sab nraud na tsoom phooj ywg na. Tab sis feem coob peb cov nyuag tub na tsis qhuas hlo. Hnov tsis tseeb luag tej txwj nkawm muaj me ntsis teeb meem ces txawm nyiam hab tsis nyiam los tshum, rhuav tshem kom luag lub neej tawg luag neej puag. Thaum luag neej tawg luag neej puag ces mej nim hlub, mej tsuas daag coj mus ua nkauj ua nraug. Thaum mej thaam txaus rua mej ua nkauj ua nraug sib daj sib deev txaus ces dhuav dhuav ces koj mus koj kuv mus kuv, kuv muaj kuv puj lawm. Thaum ntawd luag nyuaj sab tuaj, luag kawg tswv yim tsis pum qaab caag. Thaum ntawd muaj tej tug tswv yim ntau ces txawj tsiv mus nram tej pem tej ua dlhau zus. Cov tswv yim tsawg ces xaav xaav ces kawg ces ntshai ua neeg liam sis noj tshuaj tuag. Koj leej ntawd ces koj yeej tsis tau koob hmoov li ib tsoom phooj ywg. Yog tas lwm tug pum koj, koj tus txwj nkawm muaj teeb meem, lwm tug plhawv lug nyob rau ntawd lug rhuav tshem ua koj lub txwj nkawm lub neej tawg zoo li koj mus ua lwm tug ces kuv ntseeg tau tas koj yuav tsis zoo sab li. Koj yuav tsum thooj xaav, luag lub neej twb tsis zoo los yog koj muaj zoo tswv yim, koj txhawb luag zug kom luag rov lug ua luag lub neej. Yog tas thaum kawg luag ua tsis tau luag lub neej lawm tag los luag sib nrauj sib tso, yog koj tsis muaj txwj nkawm, koj mam nrug luag hais lug saib luag puas txais tos tau koj, koj puas txais tos tau luag tub tsis lig. Yog tas koj muaj txwj nkawm lawm, koj mus txhawb luag zug, ces qhov ntawd zoo kawg nkaus li cov phooj ywg. Txhob mus rhuav luag lub neej na. Koj rhuav luag lub neej ces noj lub tsab peb caug, lossis muaj lub kev Valentine twg los luag twb tsis muaj tus tuav tes nyob ntawm sab. Zoo yam li kws cov laj ua rau tod na, yog tas twb pum tus ntsis paub lawm es koj tsis tu dej rau ces txhua caij luag tau qoob loo sau koj tsis tau sau. Es thov tsoom nyuag tub na, txhob tias muaj me ntsis, yog tas muaj me ntsis zoo nraug ces coj mus ntxhua luag tej neeg tawg taag ces yus nyob ua caws vog khuav ua luag hib hib hob hob. Hov tuab neeg nkawd li no mas, yog tas leej twg tseem muaj lub xam phaj ua li ntawd tso tseg. Nrog tej koob tij Bình Dương tej na, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội, pem Suav, muaj ntau ntau tus kawg tswv yim. Ua txaj tsis muaj no tej ua thaum kawg cov neeg liam tag. Yog nyuag tub mus tsis hais tab me nyuam ntxhais na. Ces kuv hais xwb me nkag sab zoo na. Nkag sab, yuav tsum muab tso yus sab es yuav tuaj xeev txhob mus rhuav lwm tus lub neej de. Nco ntsoov os.